Okay, Buam, wo steht noch? Plan D, die Verteidigung Frankreichs. Ja, pass auf, des sin die Nebenmissionen. Die spielen mer allerdings net. Mir spielen grad die Hauptmissionen. So, da muss ich jetzt die Stadt sichern, Geschütze zerstören und das Depot bei der Stadt erobern. Ja gut. Pack mer. Sichern Sie die zentrale Stadt. Mach ich. Net die zentrale Stadt. So, wie schaut's denn aus? Ready for action. When's mail call? Matilda. Fliegeralarm. Wer kommt denn? Aufklärer. Pass auf, jetzt hab ich. Wie schaut's denn aus? Keine Artillerie? Orders? Das is Wahnsinn. On our way. Truck here. Das is die Versorgung. Die setze mer auf zwei. Ready. Du, geh, Spion. Orders confirmed. Here. Where do you want us? Meine Panzer auf die Eins. Infantry. Wo schau mer noch? Check that. Aha. So, ich würd mal sagen, schwer bewacht, oder? Ein Sniper, jawohl. Reporting. Righto. Ich werd einmal umspionieren. Yes, sir. Mal schauen, was die Nazis so treiben. Righto. So, da steht auch einer. Und da drin wahrscheinlich auch, oder? Vermut ich mal. Mit dem Bomber auf einen. Alter, bissel zu viel, oder? Hier. Oh, wo steht denn da? Pass auf, ich tät mal sagen, wir sausen um. Zerballern den und hauen den ab. Yes, sir. Feige Art und Weise. Wobei, ich hab den schon. That's a fire. We're already moving. We're already moving. So, wir stehen schon gut unter feindlichem Feuer. Aber die zwei sind fort. Yes. Yeah? Check that. Was ich da? Die Blitten. Ganz munter. Here. Acknowledged. Wo steht noch? Da kommt nicht mehr. Right away. Scheiße, schön. Warte mal. Screenshot, nein. Luna. Das heißt, wenn den dort drauf der ballert, da komm ich nicht mehr um. Yes. Weil ich verschwind. Roger that. On our way. Der ballert nur drum. On our way. Yeah? Here. Komm schon, hat er schon. Affirmative. Das war Deckung. Infantry. Immer gut. Infantry. Affirmative. Der zerballert mir meine Einheiten. Driver reporting. Got you. Fire! I love the smell of burning armor. Here. Your orders. We're already moving. Fixed up. Ja, bitte, die Schüttel hab ich noch druf. Ready for action. Yes, sir. Hier, Geschütze, wo sind die? Da unten, oder? Mal bitten. So, mit dem noch. Mal schauen, was er sagt. Zur Not kann ich wieder lohnen. Luftabwehr, da oben. Mir wurscht. Da drum fliegen die umeinander. Da, hier unten. Warte mal. Trick 17. Ja, halt mal den rein. Der Wellington-Bomber. Von wo kommt der? Da runter. Your orders. Affirmative. Here. Mister Wellington. On my way back. So, ja. Aber hallo. Oh, wieder. Schütze da, oder wie? Mir wurscht. Die Ladung hat gesessen. Sir. Right away. Komm, gib ihn einmal. Ja, der berührt uns. Warte mal. Den hat er rum zerbröselt. Nicht dein Ernst? Report. Ey, wir sind fast. Ja, die da alles vermint haben, oder? Yes, sir. Acknowledged. Da muss nicht da. Kniebeugen oder wie? Ja, halt dich fit. Aha, ist das. A-okay. Die haben das auch vermint, die Säcke. Acknowledged. Kann er die rammen? Nee, gut. Righto. Kill 'em all! Ein Mörser. And stay there. Ja, Rabauke. Orders confirmed. Orders confirmed. nix aus. Check that. Perfect hit. Yes, sir. Kill 'em all. Orders confirmed. Pass auf, wie schaut das aus? Die Lage e bissel besser, oder? Pass auf, der hat zerbröselt. Front here. Wann hab ich noch? Here. A-okay. Ja, aber den Sanitäter hab ich nicht, oder? Meine Einheiten zu heilen. Yes, sir. Ja, ich schick's mal da viere. In den sicheren Tod. Check that. Wobei, da ist die Lage relativ ruhig. Driver reporting. Hier doch. Kumpel, antreten. Right away. Gibt ein paar Minen zum Rammen. Wobei. Danach hab ich vielleicht wegballern. Driver reporting. Right away. Bumm, ans Werk. Das kann ein bissel dauern, oder? Wobei, geht doch. We've got you. Was hat der jetzt? Da sind die Minen. We're already moving. Ja, besser, die vier Stück noch. Und dann kommen wir mit die Panzer. Truck here. Ja gut, Mann. We're already moving. Sicherheit. Sir. Pass auf, da sitzen sie nicht. Absolutely. Aber nimmer lang. Your orders. We'll get it fixed up lickety-split. Here. Hallo Freunde, bin zurück. We've got you. Ramm auf. Enemy isn't dead. Ehrlich gesagt kann der ein bissel Verstärkung vertragen. Für meinen Geschmack ein bissel wenig. Absolutely. Don't hold back. Affirmative. Contact. Oh, warte mal. Eine 88er. Right away. Also, ich hab mich durch.